Svako cvrkutanje je delikatna nota, harmonični ansambl koji slavi rođenje novog dana. Dok se svjetlo još bori do basja zimski dan, počinjem da pakujem prtljag. Na pomolu je još jedno putovanje koje obećava da će uviti uzbuđenje otvorenog puta sa mirnoćom priobalja, jedino mjestu koje poziva tokom mirnijih mjeseci. Svaki predmet u prtljagu nalazi svoje mjesto. Pakujem 2 šoljice za kafu, a ako se nađem u društvu. Tu je i preklopiva stolica za potpuno udubljivanje uz obalu. Motocikl, natovaren obećanjem toplog napitka i pogleda na more, postaje pouzdani konj zimskog putnika. Svaki pređeni kilometar je istraživanje zimske tapiserije na putu i mali omaž slobodi. Svezujući prtljag, iščekivanje samo raste. Tišina jutra pojačava zvuk kopči i mekan zvuk osigurane torbe. Sa okretanjem ključa uspavana snaga budi se, a metalni otkucaji odzvanjaju. Svako paljenje je ritual, inicijacija u svijet gdje je zvuk motora himna. To nije samo pokretanje mašine, to je paljenje duha istraživanja i traganja za horizontima koji su nepoznati. Tako avantura počinje. Izlazim iz dvorišta, a gume blago krckaju po hladnom tlu. Započinje vizualno putovanje kroz raznovrsnu fasadu domova, klizeći niz ulicu. Svaka kuća sa svojim jedinstvenim karakterom šapuće priče o životima unutar nje. Blagi ples gasa orkestrira besprekorni prolaz, provlačeći se kroz intimne prostore ulice. Fasade se stapaju u kaleidoskop, dok motocikl postaje prolazni svjedok raznovrsnosti nasumičnih stilova. Zvučni pejzaž se transformiše sa svakom prolaznom rezidencijom, najčešće uz povremeno lajanje dvorišnog psa. Dok motocikl graciozno prede naprijed, kuće, poput okretanja stranica, otkrivaju dijelove raznolike priče zajednice. Gas postaje dirigentska palica, orkestrirajući ples kroz predstojeću urbanu zonu. Izlazak iz male ulice ističe agilnost motocikla, prodirući kroz urbano tkivo. Raskršća označavaju ne samo promjenu smjera, već i trenutak urbanijeg stvaralaštva, gdje huk motora udjekuje prema narativu gradskih ulica. Zgrade se približavaju, a njihove fasade privremeno grle prolaznog vozača. Vozeći kroz obične stambene blokove, motocikl postaje prolazni buntovnik protiv urbane monotonije. Postaje potez kistom, iscrtavajući svoje prisustvo unutar banalnog urbanog planiranja, svjedočeći intimnoj vezi između vozača, mašine i priče grada. Vožnja kroz ove neupadljive stambene blokove je tihi istraživački poduhvat. Podsjećanje da čak i u svakodnevnom motocikl nosi potencijal da unese dodir vitalnosti i radoznalosti, pretvarajući obično u prolaznu sliku istraživanja. Sa druge strane, vožnja kroz ove nezanimljive stambene blokove je čin otpora. Podsjećanje da čak i usred uniformnosti motocikl ima moć da unese dozu buntovništva, pretvarajući ono obično u platno za spontane gradske eskapade. Vožnja bulevarom nije samo izlaz, to je poetski odlazak, ostavljajući tragove esencije grada na pravini bulevara koji spaja više kružnih tokova. Uzmičući bulevarom, urbani pejzaž sve više vrijedi u retrovizoru, a vožnja se pretvara u oslobađajući bijeg. Svjež vazduh i otvoreni put se prepliću u potrazi za nesputanom slobodom. Vizir je malčice otvoren i dopušta da hladnoće miluje lice dok ubrzavam i izlazim iz grada, ostavljajući sve brige iza sebe. Vožnja između 2 trake nije samo tranzit. To je baletski intermezzo gdje motocikl i grad učestvuju u gracioznom urbanom plesu. Motocikl, poput elegantne strijele, provlači se kroz urbani puls. Vjetar, konstantan šapat, odjekuje priče grada.
Svako prolazno vozilo je partner u ovoj koreografiji, a motocikl postaje maestro. Dok motocikl klizi između obojnih linija, plete priče u urbanom kretanju. Asfalt postaje scena za balet motocikla, a gradske ulice odjekuju harmoničnim brujanjem motora u sinhronizovanom pokretu. Penjući se uz brdo odmah izvan grada, motocikl postaje simfonija snage protiv nagiba. Motor odlučno bruji, odjekujući kroz krivine uspona. Svaki okret gasa gura motocikl naviše, osvajajući nagib u ritmičkom plesu. Vjetar, sada saputnik, šapuće priče o visini. Grad ispod postepeno se smanjuje, a put ispred se otvara kao poziv za istraživanje visina. Vozeći se uz brdo, postoji osjećaj oslobođenja, dok gradski pejzaž postaje prostrana panorama, označavajući početak putovanja kao uzvišenih perspektiva. Svaka krivina donosi novo otkriće. Skriveni dragulj čeka da bude otkriven. Vožnja motocikla između brda po krivudavim putevima je ples sa visinom. Brujanje motora odjekuje kroz valoviti pejzaž, a svaka krivina je koreografisani pokret. U sred krševitih brda gas postaje instrument, orkestrirajući simfoniju krivina. Vjetar, natopljen mirisom prirode, postaje saputnik u ovom ritmičkom putovanju. Ručke odgovaraju konturama terena, a svako uzdizanje i spuštanje je pulsirajući ritam. Vožnje među brda, među krše nije samo putovanje. To je senzorska balada gdje se motocikl i pejzaž prepliću u kinetičkoj harmoniji, stvarajući prolazno remek tijelo. Uzbuđenje se pojačava dok se put odmotava silazeći prema moru. Prigušeno režanje motora harmonizuje se sa krivinama i zavojima krivudavih puteva, ali novom simfonijom kontrolisanog uzbuđenja. Gravitacija postaje blagi vodič, vodeći kroz svaku krivinu, otkrivajući pomalo čari obale. Slana bura svježine vazduha mami obećanjima mora ispod. Manevrisanje silaskom osjeća se kao vođenje kroz zavijeni sonet, gdje svaki zaokret odzvanja iščekivanjem dolaska do obale. Vožnja niz strane postaje kinetička oda spuštanju, omogućavajući radosti predaje poeziji gravitacije. Putovanje se odmotava prema destinaciji ukrašenoj zadivljujućim morskim pejzažom. Blagi poziv gasa gura vožnju duž krivudavih puteva, otkrivajući vizure koje odražavaju grandioznost prirode. Dok se put i dalje uvija, horizont se širi otkrivajući hipnotišući pogled na more. Njegovo azurno prostranstvo koje se pruža da se susretne s nebom. Obalni habitati dolaze u fokus. Svaki kadar je oslikan živopisnim nijansama života koji se nalazi uz rub vode. Motocikl postaje vodopad do ovog obalnog simfonijskog mjesta. Penjanje uzbrdo na motociklu kroz uske ulice i neasfaltirane puteve je avantura na neistraženom terenu. Brujanje motora odjekuje starim kamenim zidovima, a svaki zaokret otkriva skrivenu čar uspona. Manevrišući kroz labirint uskih ulica, motocikl postaje avanturista savladajući izazove neravnog tla. Miris zemlje i divlji pejzaž intenziviraju putovanje. Dok motocikl prolazi neasfaltiranim putem, njegove gume prihvataju prirodne nepravilnosti, uspostavljajući vezu sa rustičnom stazom. Put uzbrdo postaje ne samo fizičko dostignuće, već i priča urezana u sjećanje gdje svaki udarac i krivina priča priču o otpornosti. Vožnja kroz ove uske ulice i neasfaltirane staze je odiseja, podsjećanje da svaka izazovna ruta otkriva skrivena blaga, a motocikl je ključ za otključavanje tajni uspona. Dolazak uzbrdo je trijumf. Motocikl i vozač zajedno osvajaju nadmorsku visinu. Panoramski pogled se otvara kao nagrada za divljujući prizor koji se prostire daleko iznad uspona. Dolaskom na destinaciju, crkva Svetog Save iznad Svetog Stefana, dočekuje nas impresivan panoramski pogled. More, veliko i beskrajno, s riječje obalu ukrašenu raznovrsnim habitatom.
Od pjeskovitih obala do stenovitih litica. Obalna tapiserija veze priču o otpornosti i povezanim ekosistemima. Putovanje se transformiše u vizualnu odu, svjedočanstvo o ljepoti susreta kopna i mora. U ovom mirnom utočištu motocikl odmara, dozvoljavajući vozaču da upije spokoj obalnog svijeta, urezujući sjećanje pred pozadinom veličanstvenog morskog pejzaža. Vazduh je predobar.